Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы ишәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш, иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатәы лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит агәыҳалалратә фондқәеи ахеилакқәеи. Ирацәоуп ҳтәылаҿы дара, убри аан аус зуа акы-ҩба роуп. Аҭагылазаашьа ҭырҵаауан ҳкорреспондентцәа. Акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» иахыҵит фышықәса. Иара алҵшәақәа ртәы ҳаиҿцәажәараҿы еиҭалҳәеит афонд адиректор инапынҵақәа назыгӡо Мактина Џьынџьалԥҳа. Убри аан иҳаҩҳмыжьит «Ашана» алҵшәақәа зегь знапы иҵыҵыз аусзуҩцәа, афонд есыҽнытәи аԥсҭазаара ҳанҵамҭақәа руак аҿы. Аԥсуа қыҭақәа еимыздо ҳҭыхратә гәыԥ Ҷлоуҟа имҩахыҵит иахьа. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Нхыҵ Кавказ аусқәа рзы Урыстәылатәи аминистр Лев Кузнецов амчыбжь ахыркәшамҭаз Аԥсны даҭааит агәаҭарақәа рынагӡаразы. Аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны Гагра ақалақь аҿы имҩаԥысуа аусурақәа ргәаҭара ала ихацыркит Аԥсны иҟазаара. Ара изҿу аргыларақәа рцашьа ахә бзианы ишьеит. На трёх объектах мы видим реальную работу, что не всегда раньше мы сталкивались. Мы, правда, дальше посмотрим ещё объекты. Это как раз была позиция руководства республики. Они говорили, что сегодня есть понятные строители, понятные объекты, социально значимые с точки зрения сегодня потребностей и бизнеса, и общества. И отрадно, что мы видим, что эти планы на тех объектах, которые мы увидели, выполняются. Гагра имҩаԥысуа ауснагӡатәқәа вба рыимҭазар, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аиҭашьақәыргыларатә усурақәа аграқәа шрымоу азгәеиҭеит. Урҭ шырҽеитәугьы дазааҭгылеит. Нхыҵ Кавказ аусқәа рзы Урыстәыла аминистр Лев Кузнецов иусуратә ныҟәара хыркәшан аминистрцәа реилазаараҿы имҩаԥгаз аилатәарала. Ааигәа адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба далахәын Израиль имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи аконференциа. Иазхаҵам аҳәынҭқаррақәа рыстатуси урҭ Израиль рыҟазаашьа ҳәа хьӡыс измаз жәларбжьаратәи аконференциа хықәкыс иаман иазхаҵам аҳәынҭқаррақәа русеицуразы ахырхарҭақәа разгәаҭара. Даур Ақаҩба Израиль иҟазаара иалагӡан дрылахәын еиуеиԥшым аиԥыларақәа. Уа алахәылацәа астолгьежьаҿы иҟаз даара аинтерес ду рыман абри атематика, ирацәаны азҵаарақәа сырҭон Аԥсны аҳәынҭқарра иазку. Ҳрацәажәеит, ирасҳәеит ара Аԥсны аҳәынҭқарраҿы ҳаргьы аҳәынҭқарратә комитет шҳамоу, абарҭ азҵаарақәа зегьы иазхәаԥшуа. Ааи, рҳәеит, иазхиоуп. Ҳара иаҳҭахызар, дара ма арахь иаауеит, ма ҳара ҳделегациа уахь. Аԥсны Амилаҭтә банк абҵарамза 13 инаркны иааиуа ашықәс лаҵарамза анҵәамҭанӡа иаланагалоит аҵәахырҭатә банк аганахьала аамҭалатәи аусбарҭа. Уи хықәкыс иамоуп аҵыхәтәантәи аамҭазы аҵәахырҭатә банк иамоу ауадаҩрақәа рыҭҵаара, насгьы урҭ рыӡбараз. Абанк зымаҵ ауа ауааԥсыра уи ԥырхага рнаҭом, рымаҵ шаулац иаулоит. Абри атәы рҳәеит Амилаҭтә банк аусзуҩцәа. Иахьа аҵәахырҭатә банк, Сбербанк ҳәа ҳзышьҭоу, егьырҭ акредиттә организациақәа излареиԥшым акы ыҟоуп. Егьырҭ акредиттә организациақәа акоммерциатә банкқәоуп. Аҵәахырҭатә банк ари аҳәынҭқар банкуп. Иахьатәи аҭагылазаашьа Сбербанк аҟны хәыҷык афинанстә ҭагылазаашьа ахьысҳаны иахьыҟалаз аҟынтәи, Амилаҭ банк аҟынтәи идәықәҵоуп аамҭала аусуҩцәа фҩык ахылаԥшразы, аус адуларазы, ашьақәырӷәӷәаразы ҳәан имҩасуа аусқәа аҭышәынтәаларазы. Мышқәак раԥхьа ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы аминистрраҿы имҩаԥысит аколлегиа аилатәара. Уаҟа ҳазҭоу ашықәсазы ашәахтә усбарҭақәа жәымзы ирылагӡаны имҩаԥыргаз аусурақәа рзы аихшьаалақәа ҟаҵан. Аминистр Даур Кәырмазиа иааизакны аусбарҭақәа зегьы русура ахәшьара аиҭеит. Аилатәараҟны иазгәаҭан жәымзтәи русура аихшьаала алҵшәақәа рыла аҳәынҭқарра абиуџьет ахь ашәахтәқәа ралагалара ишыртәаз 88%. Ашәахтә маҵзура асистемақәа рхаҭабзиара ашьҭыхразы иахәҭоу аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаалатәуп ҳәа азгәаҭан аилатәараҿы. Амчыбжь азы Аԥсны Жәлар Реизараҿы имҩаԥысит адепутатцәеи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Гари Аршбеи реиԥылара. Аиԥылара еиҿнакааит ахыхьчареи ашәарҭадареи рзы Жәлар Реизара ахеилак. Атәыла аҩныҵҟатәи аусбарҭа ахаҭарнак адепутатцәа ирзеиҭеиҳәеит ацәгьоурақәа рыԥырҟәҟәааразы имҩаԥысуа аусурақәа ртәы. Убри инаҷыданы Жәлар Реизараҿы иалацәажәан аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусура иааидкыланы. Аҟазара аганахьала ҳазну амчыбжь акыр ибеиан. Абҵара 15 рзы Аҟәа ақалақь аҿы аусура хацыркын 11-тәи жәларбжьаратәи акинои ателехәаԥшреи рфестиваль «Кунакгьы». Фымш рыҩныҵҟа акино абзиабаҩцәа идырбахуеит 51 усумҭа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп ҳавторцәа русумҭақәагьы. Афестиваль хыркәшахоит абҵара 20 рзы. Афестиваль Аԥсны есышықәса иахьымҩаԥырго уи афестиваль даара ахә ду амоуп, апатугьы амоуп. Нас ҳарҭгьы ҳахәаԥшрагьы аҽаԥсахуеит, адунеи аҿы иҟоу аабоит, Урыстәылоума, аҳәаанхыҵоума, иҭырхыз иҟоу аабоит, аԥсҭазаара шцо аабоит, ҳарҭгьы ҳазҳауеит ҳарҭгьы. Урыстәыла ақалақьқәа рҿы имҩаԥнагоз агастрольқәа Москва ихнаркәшеит аҳәынҭқарратә зҽаԥсазтәыз жәлар рышәаҳәаратә рыкәашаратә ансамбль. Ахәаԥшцәа идырбан аԥсуаа рмилаҭтә рҿиара ахьтәы фонд иалалаз аԥҵамҭақәа. Даараӡа ибзианы, даара, ишԥасҳәара, иахьабалакгьы атеатр иаззымкуа абас иааиҳԥылон. Ҳконцертқәа бзианы имҩаԥаагеит. Аиҩызара ҟалеит, агәыдибакылара ҟалеит, абанкетқәа ҟалеит, зегь ҳзыҟарҵеит, даргьы ааԥхьара раҳҭеит. Даҽа ихьӡарак аҟазара аус аҿы. Аҳәынҭқарратә акәашаратә ансамбль «Кавказ» аҟны еиҿкаау ахәыҷтәы хореографиатә студиа «Кавказ» ааигәа Санкт-Петербург ихыркәшаз афестиваль «Малахитовая шкатулка» агран-при иаԥсахеит. Дара рзы ари раԥхьаӡатәи аҳәаанырцәтәи ныҟәароуп. Даҽа жәабжь бзиак, Урыстәыла ашықәс адизайнер ҳәа далкаан аԥсуа дизайнер қәыԥш Расида Лакоба. Лара лусумҭақәа рыхә ҳаракны иршьоит Урыстәыла мацара акәымкәа, аҳәаанырцә амода знапы алаку жәпаҩык. Иџьашьатәу ахҭыс, мышқәак раԥхьа ҳтәыла иалаҵәеит Лыхны ақыҭан абжьас ркит ҳәа аинтерес зҵоу ажәабжь. Раԥхьаӡа акәны ари абжьас зылаԥш иҵашәаз бгалаџыз џьыршьон. Иашьҭашәарыцозгьы ҟалеит, аха знык ҩынтә лабҿаба ианырба, аҭыԥантәи анхаҩы Вадим Хынҭәба уи акразы иҵанакуаз адгьыл аҿы акаҭа иргылеит акәты ҭакны. Шьҭа ҩымз рҿынӡа ҵоит ара иҟоижьҭеи. Ну, абгалаџқәа рацәан, ара абгалаџқәа иргоит ҳәа акәын ҳагәҭқәа ҳгәы изаанагоз. Нас лабҿаба ианаҳбо шьҭа ари закәыз ҳдырт. Акыга клетка ҳәа ижәбаз, амни ҟасҵеит, аҷкәынцәа сыцхрааит, иааганы абра иҭаҳаргылт. Нас иаха абас акәтыбжьы нга, сыҩны санааи, акәтгьы уа иҭатәоуп, иаргьы уа иҭатәоуп. Аҵарауаа ишазгәарҭаз ала, алеопард ауаа рахь ицәырҵит урҭ ирышьцылан иахьыҟаз азы. Уажәшьҭа иааиуа амшқәа ирылагӡан иара аушьҭхоит Шәачатәи аҳәырԥсараҿы. Агәыҳалалра. Ҳазну амчыбжь азы ари ажәа зегьы иреиҵаны шәынтә иаҳҳәахьазар ҟалап ҳефирқәа рҿы. Уи аԥхьа еиҳангьы. Ҳаамҭазы ашәҟәы иану агәыҳалалратә фондқәеи ахеилакқәеи рхыԥхьаӡара рацәаӡоуп, аха зыӡбахә ҳаҳауа акы-ҩба роуп. Убарҭ зхыԥхьаӡара маҷу, аха зусқәа рацәоу ракәхоит иахьа ҳаззааҭгылогьы. Ашана, ибзиаӡаны ишәаҳахьеит ари афонд аӡбахә, еиҳагьы еиӷьны ижәдыруеит иара алҵшәақәа ртәы. Аиашаз, фышықәса ирылагӡан дара ирылдыршаз маҷӡам. Убри атәы акультура агәыҳалалратә фонд Ашана адиректор инапынҵақәа назыгӡо Мактина Џьынџьал-ԥҳа лыҿцәажәараҿы. Акультура агәыҳалалратә фонд «Ашана» сынтәа иахыҵит фышықәса. Ари аамҭа иалагӡаны шәара имҩаԥыжәгаз еиуеиԥшым аусқәа рацәоуп, ахәыҷқәа рыхәышәтәра инаҷыданы еиуеиԥшым акциақәа, апроектқәа уҳәа убас иҵегьы. Аха зегь раасҭа ихадоу лыҵшәаны иарбану шәара иазгәашәҭарц ишәҭаху? Зегь раасҭа ихадоу ҳара ҳакциа, уи «Еиқәҳархап аԥсҭазаара, ҳаидгыланы» ҳәа изышьҭоу акциоуп. Фышықәса ахыҵуеит ари акциа Аԥсны аус ауеижьҭеи. Уи хықәкыс иамоуп ахәыҷ чымазцәа Аԥсны иқәынхо рыхәышәтәразы аԥара еизгара. Ари фышықәса иалагӡаны ҳара ацхыраара раҳҭеит 130-ҩык ахәыҷқәа. Урҭ иахысит 200 курс инареиҳаны нхыҵ амедицинатә центрқәа рҿы ахәышәтәра, еиуеиԥшым амедицинатә центрқәа Урыстәыла уҳәа, нас нхыҵ егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы. Абри ҳара ҳалҵшәа иахьа зегь раасҭа ихадоу ауп. Ааи. Хымԥада, идыру усуп, ҿыц унапы акы аналоуко, есымша ирацәоуп ауадаҩрақәа, аханатә аус зцыжәуаз еиуеиԥшым абри аклиникақәа роума, ахәышәтәырҭақәа роума, рхыԥхьаӡара есымшагьы иацлоит, аха раԥхьатәиқәа иарбаныз, насгьы абарҭ фышықәса рыҩныҵҟа рхыԥхьаӡара абанӡацлеи? Раԥхьаӡа 2011 шықәсазы афонд аусура ианалагоз, иара зегьы иреиҳаӡоу апартниор Урыстәылатәи Русфонд ҳәа изышьҭоу агәыҳалалратә фонд апрограммақәа рыла акәын аусура ишалагаз. Урҭ ф-программак акәын иҟаз, диагнозқәа, ахәыҷқәа ацхыраара ззаҳҭо ртәқәа, нас аклиникақәа аус рацаҳуан, Русфонд аклиникақәа ракәын. Уажәы ҳара аус рыцаҳуеит еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа иреиӷьу амедицинатә центрқәа, Ермантәыла, Франциа, Германтәыла уҳәа егьырҭ аҳәынҭқаррақәа амедицина иахьыҳараку. Иаҳҳәап, убас еиԥш иҟоу аклиникақәеи шәареи шәусеицура ишԥеиҿышәкаауа, ацхыраара шәызҭода абас еиԥш иҟоу аусқәа рҿы? Ҳара ацхыраара, иара раԥхьаӡа зыӡбахә сҳәаз Русфонд ҳәа изышьҭоу Урыстәылатәи афонд ацхыраара ҳанаҭоит, насгьы ҳара ҳхаҭа иҳаԥшаауеит, ҳрацәажәоит, аҭел ала мамзаргьы ҳаибабоит, ҳнапы иаҵаҳҩуеит аиқәшаҳаҭрақәа, убри аиқәшаҳаҭра алоуп аус шеицаҳуа. Иахьатәи аамҭазы шәара шәфонд аҿаԥхьа ицәырҵуа ауадаҩрақәа еиҳараӡак изыдҳәалоузеи дара? Еиҳараӡак изыдҳәалоу, нас, ишаҳдыруа еиԥш, ҳара ҳфонд ахәыҷқәа изларыцхраауа уи ажәлар инарышьҭоу аԥарақәа рылоуп, SMS ахархәара алоума, мамзаргьы даҽа хархәарак алоума, ажәлар рыцхыраара алоуп ҳара ҳшышьақәгылоу. Убри азы уи есымша еиԥшӡам. Мызкы иаҳа, сезонк иаҳа ацхыраара ҟарҵар алшоит ауаажәлар, егьи сезон иаҳа имаҷны ирылшар алшоит, убри азы уиаҟара астабилтә ҭагылазаашьа ҳамаӡам. Ашана, зны-зынла ари афонд аусзуҩцәа ирылдыршо аиашаз ишаноуп. Русқәа ртәы дара ирымҳәаргьы, измаҳац дыҟамзар ҟалап ҳтәылаҿы. Абри ижәбо аҭыԥҳа акультура агәыҳалалратә фонд аҿы аус луеижьҭеи иҵуеит ԥшьышықәса. Напхгара рзылуеит амедицинатә программа иазку апроектқәа. Саида арҭ ашықәсқәа срыӡырыжәит ҳәа длафуеит, аха лусуратә практикаҿы дзыниахьоу зегь ирылылкаауеит Аслана Џьынџьал-ԥҳа илыдҳәалоу хҭыск. Зныкымкәа-ҩынтәымкәа Урыстәылаҟа дҳашьҭхьан, ацхыраара лаҳҭон, аоперациақәа зныкымкәа-ҩынтәымкәа ҟаҳҵахьан. Аха аҵыхәтәантәи ахҭыс аҿы ауадаҩрақәа рацәаны ҳазцәырҵит, избанзар Аслана дышьҭԥхеит Хорватиаҟа. Убраҟа авиза иахҟьаны иҟалеит ауадаҩрақәа. Идыру усуп, арҭ ауадаҩрақәа зыдҳәалаз Аԥсны атәылақәа жәпакы иахьазхарымҵац ауп. Аха ахәыҷқәа ргәабзиара иадҳәалоу азҵаарақәа рыӡбараҿы ас еиԥш иҟоу афактгьы мчыдоуп. Ишакәзаалакгьы аоперациа ҟаҵатәын. Убри ахҟьаны сара исыӡбеит Урыстәыла иҟоу Хорватиа ахаҭарнакра аҭел сырзасит. Убраҟа ирасҳәеит изакәытә ҭагылазаашьоу ҳазҭагылоу, рзеиҭасҳәеит ҳҭагылазаашьа, даргьы авиза ҳарҭеит. Убри иабзоураны Аслана дцеит Хорватиаҟа, убраҟа аоперациа лзыҟарҵеит. Имҩаԥгаз аоперациа алҵшәа бзиахеит. Абри ауп афонд аусзуҩцәа рзы зегь раасҭа ихадоу. Когда они обращаются к нам, приходят с такими страшными диагнозами, заболеваниями, а мы отправляем их на лечение, на реабилитацию с тяжёлым сердцем, нам очень за них больно, мы переживаем. И когда они приезжают, такие довольные, счастливые, с положительными эмоциями и результатами, нам, конечно, всем на душе становится теплее и легче, и мы вместе с ними радуемся, и радуемся этому счастью, что вот у них всё прошло хорошо, и всё нормально, и мы тоже вложили в это немало, как бы, сил, и, как бы, наша лепта тоже есть в этом, поэтому все вместе радуемся также с родителями, с их семьями, их счастью. Елана Колбаиа афонд аҿы аус луеижьҭеи ҩышықәса роуп иҵуа, аха Ашана лыԥсҭазаара иахәҭакхеижьҭеи 24 мзы раасҭа еиҳауп. Все девочки, которые здесь работают, с самого основания фонда, с самых первых дней, они мои подруги. И всё вот это, вся деятельность фонда, которая протекала на протяжении 6 лет, она проходила всё, как бы, я тоже переживала всё вместе с ними, потому что всё, что здесь происходило, все новости, все события, я была в курсе. И когда я уже устроилась на работу в фонде «Ашана», я, как бы, для меня это не было чем-то новым, и я уже знала, чем девочки занимаются, какая вообще здесь работа, и поэтому всё, что здесь происходило, я не принимала как что-то новое для меня. Еиҳагьы дуаҩ ҿыцуп ари афонд аҿы Алиас Асабуа, аха Елана Колбаиа леиԥш иаргьы Ашана аусура далахәуижьҭеи крааҵуеит. Мы ранее как-то взаимодействовали с данным фондом, с фондом «Ашана», и пытались каким-то образом быть вовлечены вот в благотворительную непосредственно акцию, которая направлена на лечение тяжело больных детишек. И у нас как-то получалось налаживать контакты с некоторыми медицинскими центрами в Турции и вовлечь больных детишек отсюда вот в Турцию. Иахьазы Алиас Асабуа афонд аҿы инапы рылакуп адәныҟатәи аимадарақәа. Как мы все прекрасно знаем, основная часть нашей абхазской диаспоры проживает в Турции, также в Сирии, Иордании и в некоторых других европейских странах. Цели и задачи данного направления — это привлечь внимание наших соотечественников, проживающих за пределами нашей страны, к проблемам, социальным проблемам, существующим на их исторической родине. И, как бы, по большому счёту, фронт работы большой, и мы надеемся, что наши братья поддержат нас и будут заниматься добрыми делами. Агәыҳалалра ауаҩы иԥсҭазаара иахәҭакзароуп, иҳәахьан философк. Егьырҭ рзы ишыҟоу сызшәаҳәом, аха абри аколлектив маҷ азы ари ԥсҭазаароуп. Раамҭа еиҳарак ахьырхырго аброуп. Ара иҩуеит аҭаацәарақәа. Афонд лассы-лассы сасра иаҭаауа урҭ рыхшара. Ара згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа ироуеит аԥсҭазаара лашазы даҽа лшарак. Ари афонд иалнаршо шмаҷымгьы иҟоуп иахьымчыдоу аҭагылазаашьақәагьы. Убри аан Ашана ацхыраара аныҟанаҵо ихымԥадатәиуп аҩныҵҟатәи аԥҟарақәа рықәныҟәара. Иҳадҵалоит еиуеиԥшым апроблемақәа змоу ауаажәлар, аха иҟоуп аҭагылазаашьақәа ҳара ацхыраара анҳазрымҭо. Уи иарбану ирдыруазарц сҭахуп зегьы. Актәи уи, ахәыҷы 10 шықәса ихыҵхьазар ацхыраара ҳазиҭаӡом, избанзар ҳара ҳфонд ахәыҷқәа роуп ацхыраара знаҭо. Насгьы ачымазара ахәышәтәра маҷӡар, 70 нызқь аасҭа еиҵазар, насгьы ахәыҷы иара аҳәынҭқар антәи ацхыраара иоуазар, иаҳҳәап, аквота Аԥсны аҳәынҭқарра, мамзаргьы Урыстәыла аҳәынҭқарра аҟынтә имазар, насгьы иҟоуп аҭагылазаашьа, ахәыҷы ачымазара ахәышәтәра данахысуа Қырҭтәыла. Усҟан ҳара ацхыраара ҳазиҭаӡом, альтернатива иаҳҭоит, ирҭахызар Урыстәыла ма даҽа нхыҵ ҳәынҭқаррак аҿы, аха мап ацәыркуазар, ҳаргьы мап рцәаҳкыр акәхоит. Насгьы иҟоуп аҭагылазаашьа, аҭаацәа дара рхаҭа алшара анрымоу ахәыҷы ичымазара ахәышәтәра. Уи ҳара еилаҳкаауеит, дара аҭаацәа рхаҭа алшара рымазар, ус анакәха, афондгьы ацхыраара ҟанаҵаӡом. Ҳара еиҭаҳҳәоит, ихадоу акциа уажәы ҳара ахәыҷчымазцәа ацхыраара рыҭара ауп ҳәа, уҩыза аҭагылазаашьа ҳамаӡам егьырҭ еиуеиԥшым асоциалтә акциақәа азы рыцхраара, избан акәзар, уи иаҭахуп иҵегьы апартниорцәа, аԥара иҵегьы, убри азы ҳаԥхьаҟа ҳгәы иҭоуп иҵегьы апроектқәа анагӡара, аха уи ҳаԥхьаҟа. Зегь раасҭа ихадоу иара агәыкала аусура азнеира раԥхьаӡатәи, насгьы ирацәаны аџьабаа адбалара раԥхьаӡа ишышәҳәаз еиԥш, насгьы иаҭахуп ихадоу акритериақәа афонд иамазарц. Избанзар, иҟоуп афондқәа ацхыраара зегьы рхахьы ианырго, усҟан изыхьӡо маҷхоит, аха џьара иаҳа иҭшәо направлениак угар, иаҳа алҵшәагьы уоуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа рыхәышәтәра иазкызар, иҟоуп даҽа хырхарҭак хылаԥшра азызуа ахеилакқәа. Урҭ ирызкуп Асида Малиаԥҳа ланҵамҭа. Ҳахәаԥшып. Игрушки. Игрушки? Вещи. Да. Это всё вам. Носите на здоровье. Ахәмаргақәа, ашьаҵатәы, амаҭәа ԥхаҟәы ҳәа ирацәоуп Кьаразаа зыцхыраауа аҭаацәарақәа рзы еизыргаз. 15-тәи Аҟәатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа ирҭахуп рықәлацәа ирыцхраарц, ирымам рырҭарц, убри аан иреилдыркаарц рааигәара есымша ишыҟоу, рымчи рылшареи ишырмеигӡо. Агәыҳалалра ауаҩы иҟазшьатә ҷыдарақәа ишреиуоугьы акраҵанакуеит ааӡаратә ус. Агәыҳалалра иазку аурокқәа мҩаԥаҳгоит, ахәыҷқәа уи даара гәахәарыла ирыдыркылоит. Ишыжәбо еиԥш, иааргоит амаҭәа, ирылшоз зегьы ҟарҵоит. Убри даара ргәы иахәаны, ргәацԥыҳәо ҟарҵоит. Сгәы иаанагоит, наҟ-наҟгьы иҵегь еиӷьны, иҵегь иаҳагьы рхы аладырхәлап ҳәа. Ирыхәааит ахәыҷқәа, иззеизаҳгоз зегьы, гәабзиара рымазааит зегьы. Агәыҳалалратә еиҿкаара «Кьараз» аԥҵара зыбзоурахаз иреиуоу згәы ҭбаау Кама Гәыԥиаԥҳа иахьеиԥш есшьыжьы афонд дахь даауеит. Лара лнапы злаку аус еиқәмырҟьаӡакәа иналыгӡоит. Иҟам мышкы ахәыҷы рацәа змоу аҭаацәарақәа цхыраарас ирҭаху ҳәа даназымхәыцуа. Кама шьыжьы инаркны хәлаанӡа афонд аусқәа дырҿуп. Згәы цҳафыруа иоуп ас еиԥш агәыҳалалра аарԥшра зылшо ҳәа азгәарҭоит афонд аусура аиҿкаара шыуадаҩу здыруа, арахь цхыраара ҳәа лассы имҩахыҵуа аҿар. Я думаю, не стоит падать духом, когда у нас в Абхазии есть такой благотворительный фонд, как «Кьараз». На самом деле, благодаря них многих засверкали. Даже самое главное, это часть нашей жизни, дети, у детей засверкали глаза. То есть они многое стараются сделать, ремонт в доме, это немаловажно. Детям какую-то игрушку подарят, это очень много значит. Иҭабуп даараӡа сҳәарц сҭахуп, «Кьараз». Афонд аусура иацхраауа маҷҩым, ишмаҷҩым еиԥш аҭаацәарақәа рзы ацхыраара ҟазҵо ҳуааԥсыра. Афонд аофис аҿы еиҳарак иуԥылоит аҿар, ҳнапи ҳахшыҩи ирдыруа ала аус ҳауратәы ҳаҟоуп, рҳәоит дара. Асортировка ҟаҳҵоит амаҭәақәа, аӡынтәи, аԥхынтәи, ашкол азыҳәан атетрадқәа, амаҭәақәа. Кьараз макьана амч сымоуп. Аи. Урыцхраауеит. Аи, аи. Зегьы, зегьы сцхраауеит. Анапыла иаҭахума, сцхраауеит. Убри иҭахума. Иҟалалоит ҷыдала ацхыраара анаҭаху арахь аволонтиорцәа анымҩахыҵуа. Уи усурада иҟоу аҵара зҽацәхьазкуа ракәӡам, аус злоу ргәыҳалалра ауп. Ҳацхыраара анырҭаху есымша ҳрыдгылоуп. Аиҿкаараҿы абыржәы амш, агәыҳалалра амш аныҟаз ҳрыцхрааит. Насгьы алагер аҿ август азы еиҿнакааз убра раԥхьаӡа акәны убра ауп схы ахьаласырхәызгьы. Са сзын уи даара аҵак амоуп, сгәы разны срыцхраауеит, сгәы шьҭнахуеит, иаҳагьы ауаа срыцхраарц сҭаххо сҟанаҵоит. Аԥсны аҵыхәтәантәи аамҭазы еиҳараӡакгьы агәыҳалалра знапы алаку ҳәа рыӡбахә ҳаҳауеит афонд «Ашанеи» «Кьарази». Ирацәаҩым агәыҳалалратә еиҿкаара Мадонна Лилиа аӡбахә заҳахьоу. Иара аԥызҵаз Емилиа Казанџьан диит-деилазҳаит Гагра. Ҳазҭагылоу аамҭазы Урыстәыла дынхоит, аус луеит. Ҳтәылаҿы афонд аусура знапы иану дреиуоуп Гьаргь Берзениа. Сначала это было на частном уровне, на уровне частных обращений. Люди обращались, они помогали, она лично. А потом, когда стало большое количество обращающихся, было решено создать фонд. Это произошло примерно 6 лет назад, фонд появился. Основной деятельностью его является поддержка тяжело больных детей и поддержка многодетных семей. За время работы удалось провести десятки операций детям. Оказана материальная помощь многим нуждающимся семьям в Абхазии и за её пределами. Также важным направлением деятельности является строительство детских площадок. Ну вот один из крупных проектов, он реализован совместно с фондом Натальи Водяновой «Обнажённые сердца». Это детская площадка в Гагре, в районе Кемпинга. Аԥсны иҟоу агәыҳалалратә еиҿкаарақәа рыӡбахә зегь ҳҳәамзаргьы, хыхь ҳаззааҭгылақәаз еиҳаракгьы зусура ҳаԥсҭазаара ианыԥшуа ракәны иҟоуп. Аха зегь раасҭа ихадоу ҳаԥсуаа жәытәнатә аахыс иҳамаз аицхыраара ҟазшьа ҳҿыц ҳазыхан ҳәа ҳахьалагаз ауп. Асида Малиаԥҳа, Михаил Братухин, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Угәы унархьуеит ҳтәылаҿы ацхыраара зҭаху аҭаацәарақәа ахьырацәоу. Аха гәахәароуп урҭ рыԥсҭазаашьа згәы иҵхо, ирыцхраарц зҭаху ахьыҟоугьы. Ирацәаҩымзаргьы иҟоуп. Уи дырҵабыргуеит, иаагозар, есышықәса афонд «Ашана» апроектқәа ирылахәу ауаа. Зегь раасҭа ихадоу апроект «Еиқәҳархап ҳаԥсҭазаара ҳаидгыланы» ауп. Уи аҩныҵҟа иҵегьы ҳара ашықәс аҩныҵҟа инаҳагӡоит еиуеиԥшым акциақәа, апроект маҷқәа. Уи шықәсык 10 проект инареиҳаны. Урҭ ашьақәыргылара уиаҟара имариаӡам, аха ҳара иҳамоуп ауааԥсыра аус зуа, гәыкала иазнеиуа, насгьы апрофессионал бзиақәа, убри азы ҳара алҵшәақәагьы ҳамоуп. Иҟоуп иахьатәи аамҭазы шәара шәфонд адгылара азызуа есымшатәи шәспонсорцәа, убас иҵегьы. Убарҭи шәареи шәусеицура шԥаҟоу, насгьы шәҳәаақәа рырҭбааразы иҟаҵатәу шәгәанала? Ҳара ҳусура ашьақәыргылараҿы ацхыраара ҳарҭоит фхеилак инареиҳаны, урҭ фышықәса ҵуеит иҳадгылоижьҭеи, дара рыбзоуралоуп иахьа абри аҩыза алҵшәақәагьы злаҳамоу. Ишԥаҳаԥшаауаз ҳара, мамзаргьы аҭел ҳарзасуан, мамзаргьы ашәҟәы ҩны рыхьӡала иҳашьҭуан, ҳусура ахықәкы ианаԥхьалак, дара ма аҭел иаҳзасуан, мамзаргьы аԥхьара ҳарҭон, рхатә гәаԥхарала ацхыраара ҳарҭон. Иахьатәи аамҭазы исҳәарц сҭахуп, ҳрышьҭоуп абри аҩыза ахеилакқәа, апартниор ҿыцқәа. Сара сгәы иаанагоит, ҳусура ахықәкы здыруа, алҵшәақәа здыруа иҵегьы иҳадгылап ҳәа. Издыруада, иахьатәи адырраҭара ашьҭахь агәыҳалалра шәара шәыԥсҭазаараҿы ихадоу аҭыԥ ааннакылар? Ара ихадоу ԥараӡам. Шәааигәара иҟоу ауаа шәышрызныҟәо, шәыцхыраара анырҭаху шәышрывагылоу, агәаҟреи дареи анеизыншәмыжьуа ауп. Шәгәы разыз, иҳалалыз, уи шәаԥхьаҟа ишәԥымлар залшом. Ҷлоу ақыҭа Лаганиахә схәыҷра гарас иамаӡаз, саныҩеидас сыдгьыл бзиахә, сашәа хаара ахьалагаз. Абас иҩуан Баграт Шьынқәба. Аԥсны ақыҭақәа еимыздо ҳҭыхратә гәыԥ иахьа Баграт ду иқыҭа сасра иаҭааит. Ҷлоуаа рымхаҭагалараҿ ирыцхрааит, рџьықәреи дрыцқьеит, уимоу, абысҭа аураҿгьы рыҽԥыршәеит. Иӷәӷәаны, иӷәӷәаны аџьабаа ҳбоит, ҳнапқәа ирсахьоу, џьықәреи бзиоуп, хар ҳамаӡам. Хар ҳамаӡам, абра нода доуп, ихаҵкы сцап. Иахьа амгьоуп, иахьа агьоуп, нас зегьы еиԥшӡам. Алапҟьара зеиԥшроу? Хар амаӡам, хар амаӡам, хар ҳамаӡам. Ҭагалан ақыҭараҿы аусура еилашуеит. Амшқәа цәгьахаанӡа анхацәа рџьықәреи, рҟәыд, рҟашәа аҩныҟа иааргоит, рымҿы дырхиоит, ажәакала, аӡынра рҽазыҟарҵоит. Валикәа Адлеиба дынхоит Ҷлоу ақыҭа, Аимара ҳабла ҳәа иахьашьҭоу. Иара инапы злаку маҷым, ашьхымза ааӡара, арахә, ашәахә уҳәа ақыҭараҿы зыда ԥсыхәа ыҟам зегьы. Анхаҩы иҳәоит, ақыҭараҿы аџьабаа баны иҟауҵо шуԥыло. Иахьазы ақыҭа ауааԥсыра рхы иазахәозар ԥырхага рымам. Иааҟарҵо зегьы дара иртәуп, иҳәоит анхаҩы. Аҟанҷ ыҟам, аҭын аарыхра ыҟам. Аҳәынҭқар убыс ауп сара ишеилыскаауа, ишҳадиҵо. Унха, унҵы, ухы уахә. Изамыхәо аӡә дыҟазар, уи иара са сеиԥш иҟоу ихароуп, иара изыҟамҵазамзар, агьырҟа хар ҳамаӡам. Анхаҩы дазыгәдуны иаҳирбоит сынтәатәи иаарыхра. Аџьықәреи амхы иҭигахьеит, аԥҳә еиқәиҵахьеит. Анхаҩы иҳәоит сынтәатәи аҽаҩра шыбзиоу. Ахәаҷамаҷа аԥырхага шырнаҭазгьы, еиныргалаз шмаҷым. Аџьықәреи аҭагалара иаамҭоуп. Ақыҭақәа жәпакы рҿы уи аҩныҟа иааргахьеит, аха ацәырҳәра иахьаҿу аҭыԥқәагьы рацәоуп. Аџьықәреи ацәырҳәра иара ахатәы кәамаҵамарақәа амоуп. Иҟоуп лассы иагәылҵуа, аԥарчшьахь узԥҵәо, аха иҟоуп иуадаҩу. Абар иску абыржәы аԥҵәарагьы маҷк иуадаҩуп. 250 заҳҳәои, аха анхаҩы иҵанакуа аԥшаарыхра ыҟоуп Аԥсынтәа. Еилышәхуама иара алаԥса? Еилаҳхуа, ари абжак цахьеит арахә рхәахьы. Урҭ хазы иҟоуп, избанда, ари ас абаалоуҵар ауам, ара шәахәаԥшыр ижәбоит ахьеиԥш ишьҭоу, ари афатәахь ицоит. Егьи арахә рхәы сара ацеҭаҵәца аҟараҵәҟьа убри аҟара иҭырҩегь убыс еиԥш сынтәа ишьҭнахит убыс иара абри аҟамԥшәымԥҳәа ашьҭами, убри зхаҭабзиарам убырҭ абри арахә агәтии. Аԥҳә ари уажә ара ҵаҟа ишьҭаргылан иҟаҳҵоит амзар, аҵлаҿ дықәлан, аҵлаҿ акәын ҳа иахькнаҳҳауаз аԥҳәқәа. Аҵлаҿ еиқәаҳҵон. Уи уажә иаҟәыҵит, избанда, ари иаҳа имариоуп, амашьына аадгылт, иаакәыршан иҟауҵеит, еиқәҵоу ҿиухеит, аха ацәқәанӡа еихыхшәа еиқәуҵароуп, имкәаҳакәан, имбаарц азыҳәан. Аӡы гәыламлаӡо? Аӡы гәылалаӡам, ани ахыб шыҟаҵоу ббома, абри последний ихыбуеит, иара даакәшан, абас еикәыршаны, ахы ааҟаиҵеит, дзалаӡом. Абра дунеихаан аԥҳәба ааҭаҳамгац ҳара. Ара еиқәысҵоижьҭеи акыр ҵуеит. Анхацәа аӡынра аҽазыҟаҵара иаҿуп, ианаамҭоу амҿы ԥҟаны иааргоит, уи аԥҟарагьы ахатәы аамҭа амоуп, рҳәоит дара. Валикәа Адлеиба иажәақәа рыла, амҿы аӡы алалаанӡа иԥуҟар, амца лассы иацралоит. Амҿы ҳара ҳакәша-мыкәша реиуоуеит. Ашәтәы ыҟоуп, еилаԥсоуп амҿы. Ал иакуама? Ал иакуеит, уаҳа анҭахымкәа, ианаамҭа иԥуҟар. Аӡын нҵәаанӡа ҳазхара ааганы иҟаҳҵароуп ҳәа аӡын, нас амҿы уашьҭоур, амҿы анԥуҟалак иакуама? Амш азҳара ианалага нахыс аӡы алоуп, нас иакӡом. Иҳәатәуп иара убасгьы анхаҩы ашьхымзақәа рааӡара инапы шалаку, аӡынра ааигәахо ианалагалак, ашьхымзақәа рырԥхара инапы аликуеит. Ашьха умырԥхар иԥсыр алшоит, иҳәоит анхаҩы. Ҷлоу ақыҭаҿы ашьха ааӡара знапы алаку маҷым, араҟа ибзианы иҿиоит. Абри иара ахаҭа ҳа ҳахьынхо аҭыԥ аҿы ишәымбо априрода шыҟоу, ара ахьа шәҭуеит, ара аҭәа шәҭуеит, ара алакациа ыҟоуп, ара ааԥын, абри алакациа ежевика ҳәа абри ажца анышәҭуа, ацха убысҟан, зегь раԥхьа абра ацха иалагоит ҳа ҳахьынхо, иҟоуп, излыҵуа рацәаны иҟоуп. Уи азы иҟарҵоит. Убри азыҳәан иҟарҵоит, избанда, даҽа ус хадакгьы уажәы нас уеизгьы ақыҭаҿы иҟоу, аха ашьха знапы алаку зегьы ашьхааӡаҩцәа агәыбылра рымоуп. Аԥацха аԥсуа иашҭа еснагь иахәҭакын, амца еиқәҵаны ашә дырҩуан, икнарҳауан ажьҵаа. Иахьа уажәраанӡагьы ҳабдуцәа иныҟәыргоз аҵас аанханы иҟоуп Адлеиа рҭаацәараҿгьы. Нанашьа Маланӡиаԥҳа илҳәоит, ашәи акәаци рырҩаразы алҩа зхылҵуа амҿы ақәуҵар шакәу, убасҟаноуп агьама аныхаахо, лҳәоит аԥшәмаԥҳәыс. Ари амҿала ари узырҩаӡом, ацәыцә умазароуп. Мамзар амҿала ари иҩаӡом ибзианы. Ани аҵаужьыр иара иҩашт, аха ихаахаӡом. Убри азыҳәан ҳәаны даара аџьабаақәа дызбалоуп. Ҳәарада, амцаҿы иҟауҵо афатә ахатәы гьама амоуп, даҽакы иалаҩашьом. Уҟәыдгьы ыҟазароуп, уԥшгьы ыҟазароуп, аупырпылгьы ыҟазароуп, ухәылгьы ыҟазароуп, зегь умамзар, ақыҭа рҟны унханы уцаны агород аҟны иаахәаны иааугар, иуфар абри ииашоума? Убаҩ уацәымаашьароуп. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз ахьуарӡы аилашра иаҿын. Абысҭа аура схахьы изгеит. Аиаша шәасҳәап, акрааҵуан амцаҿ абысҭа сымуижьҭеи. Алҩа ула ишыхчылогьы, амцаҿ абысҭа аура акыр иаԥсоуп. Ҷлоу ақыҭа еихшоуп жәҳаблакны, инхоит зықьҩык инареиҳаны ауааԥсыра, дара зегьы рхатәы џьабаала рхы ныҟәыргоит. Хатә џьабаала иуҭраҭых, имхы, абас ишыжәбо еиԥш, нас ицхагьы, ус мамзар ара наплакык ауаҩы дынҭыҵны аус иахьиуа ҳәа қыҭаҿы акгьы ҳамаӡам. Аӡәгьы игәы каижьӡом, аха нас ишҭахуп џьара усурҭа ҭыԥк ыҟазар, ауаҩы дынҭыҵны иахьа ақыҭаҿы џьара днеины уск иуа, џьара уалафахәык иоуа, убас иаазарц рҭахгәышьоуп, аха сеидру ҳгәыӷуеит аԥхьа ак ҟалап ҳәа. Ҷлоу ақыҭа ауааԥсыра ӡыла реиқәыршәаразы аӡымҩангагақәа алганы ргаразы аусурақәа ирҿуп. Макьана хәыҷык, маҷк аусурақәа аиҵахарақәа рымашәа иоуп, аха уажәы ҳара иахьынӡаҳдыруа, аусуцәа иара зҿыз ракәымкәа, даҽа шьоукы аусура иацырҵеит, урҭ русура нас маҷк еиӷьуп. Ақыҭа ауааԥсыра зыргәамҵуа акы акәны иҟалеит абна ахьыцқьам, арахә уахынла адәахьы иаанхар ԥырхага рмоур залшом. Ари азҵаара аӡбара уадаҩны иҟоуп иахьатәи аамҭазы. Смагәқәа аасышьасҵо сҽааибыҭаны, ма еикәаӷак скыроуп, ма егәышәк скыроуп, шәақьк сымазар илашьцаргьы уигьы укыроуп. Избан акәзар, убри аҟара абгақәа рацәахеит. Арахәы рус цәгьоуп, ирыцҳауп абри аҟара иааӡаны абнаҟны иануцәылахалак иԥхасҭахо. Ус ҳахьқәахьеит даара ирацәаны. Иура Ҵәыџьа ҳирбоит ишәырҭра. Ахәырмаҵла акәзар, есышықәса тоннак аҽаҩра инаҭон, аха сынтәа аптәы ианаҭаз аԥырхага иахҟьаны зегь каԥсеит. Уажә абрагь иҿоуп, аха жәбома, аашәахәаԥши, Абри дурбарц сҭахуп, аба, шаҟа икаԥсаз убома, шаҟа иԥхасҭахаз. Ани уахәаԥш. Акгьы ҳамфаӡац урҭгьы, рхала иҿыцны икаҳаԥсеит амни ахәаҷ аҵыхәала. Анхаҩи иџьықәреи акәзар, абжеиҳарак иҭаигалахьеит, ицәырҳәынгьы аца иҭаԥсоуп. Заа илаҳҵаз аџьықәреи аҽаҩра бзиоуп, иҳәоит иара. Ашкол ақыҭа аԥсҭазаара иахәҭагоуп. Баграт Шьынқәба ихьыӡ зху абжьаратә школ аҿы аҵара рҵоит 100-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа. Ари ашкол аҿы шьаҭанкылатәи аиҭашьақәыргыларатә усурақәа акрааҵуеит имҩаԥырымгеижьҭеи. Аӡын акәзар, ахәыҷқәа ахьҭа иамкырц азы амҿтәы рԥхага дыргылоит. Ахәыҷқәа ахьҭа иаҳаркӡом, ҳәарада, абыржәгьы мҿы еизганы иаҳзышьҭоуп, акласстә уадақәа ррыԥхара ҳалагахьеит, аха амҿтәы ԥечкақәа аурок апроцесс аҿы, ҳәарада, уи узхыҽхәаша усӡам, иахьа уи еиԥш аҭагылазаашьа ҳамоуп, ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Избан акәзар, афымцатә цәаҳәа ашкол ахь иааиуа ԥсыҽуп. Сааҭқәак ирылагӡан Ҷлоу ақыҭа ахи аҵыхәеи ҳзалымсызаргьы, иаабаз акоуп, анхацәа тәамҩахә рымамкәа рҽаҩра аингалара ишаҿу. Аӡын убарақьаҭны ухыҵысырц азы, ҽаҩра ҭагалан уҽаҩра еидукылароуп, рҳәоит анхацәа. Фатима Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, ҷыдала ҳалкаақәа рзы. Уажәазы абри ауп, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Аефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара ҳалкаақәа. Абзиараз, иааиуа мҽышанӡа.